Este es el video de mi SK61 y les voy a mostrar cómo armé mi primer teclado mecánico, qué me pareció y a quién se lo recomiendo. Lo primero que hice fue reciclar los switches de un teclado viejo que tenía y después en AliExpress me compré el kit SK61. Me compré este kit porque es el más completo y el más barato, y después me lo elegí de color blanco porque quería cambiar el color de mi teclado. También estaba la opción de Bluetooth, pero elegí con cable ya que era el primer teclado que me armo y no quería gastar de más. Esta era una de las primeras veces que usaba un soldador y un salt sucker y me tardó aproximadamente 2 horas más o menos para sacar todo. Los switches que usé son los Ultimo Brown, ya que son los que tenía el teclado viejo y quería armarme un teclado con switches táctiles, ya que antes tuve teclados lineales y quería probar la sensación de un teclado táctil. Primero abrimos el switch con un destornillador, hacemos palanca hasta separar las 4 patas, y cuando estemos separados empezamos a lubricar. Para lubricar estoy usando Krytox 205 grados 0 y hago pasadas finas en la parte de adentro. Después también se lubrica el stem, que hay que hacerlo fino y no en las patas chicas, ya que puede arruinar la tactilidad, y se pone todo junto. El resorte, el stem y después la carcasa de arriba. Se aprieta y así queda. Bueno, este es el kit en el que viene el SK61 o el Skylung. Dentro de la caja viene las instrucciones de qué hacer con el teclado, cómo retirar todo. Y después esta parte es el doble espaciador, el cual tiene 2 estabilizadores y se pueden poner 2 switches y 2 keycaps para tener un espacio separado. Y acá adentro viene el switch remover y el keycap remover.
A la persona que le recomendaría un teclado mecánico sería la que ya tiene un Razer Huntsman o un HyperX Core Alloy y que quiere mejorar su teclado y quiere conseguir algo más premium, quiere agarrar y conseguir mejores switches, un mejor material, y después también tenés todo lo de los colores que hace que se vea estéticamente mejor. Gracias por los 50 followers en Twitch, y si les gustó el video, hago streams en Twitch a veces, casi nunca en realidad, en twitch.tv/elzar. Y si pueden compartir el video con su vieja, con su perro, me ayudaría mucho. Chau.